Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Deuq heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, baq irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, dawqcawq puq ma. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav jav-awr nae, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan ni zaluf arlawr. Hae iqnan muiq-eu lanqdawq jawrnan mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nymr lafkhoer uiqlar bymrlar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Iqnan-aq, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ maqngeur nar tiqbyan byan ni ya aer nar, Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf sheuq-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr. เรื่องเกี่ยวกับยาโคบพาครอบครัวไปอยู่ที่อียิปต์ arlawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 46-anr nae, iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf aqjeq garkawv-a laer, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawr. Hae, yawqjawr yawq lof-aer Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-awq arlawr. Jawrnan ngae nan taef-aer maqngeur, yawqnan navluf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawrghaq-eu taf nar, povka maerlar-awr nae bawle zale taef-a arlawr. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, nawr yawmuiq jeq mawrmawf mya laq? Yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 13 aer-eu, nawq-euq khaqmae-anr nae dar-eu jeq dawqtawvluf, ngaq-euq maeqluq nae dzawrpov ma. ข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากถึงกฎหมายที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, aqdui yaerbof yaerdawq-eu baoq aryamq-anr dawqpaeq taq-eu tsaq mae arlawq. Maqngeur nar, nuijeq-anr dawqpaeq taq-ir nya de. Tiqghaq navnav tsawrmawq deuq-aq, puq haw mawr haw-eu jeq-anr maqmuiq laer maqngeur-a. Tsawrmawq-anr yawzeu zabaw-a de. Zaqguq-anr aernar, aqyawfmaf puq haw mawr haw-eu jeq myaq-eu mirnae, tiqghaq navnav dzaw sawr-eu jeq-anr sanqbof dzaw gur-eu gar sanqbof dzaw-eu yawmuiq mae-iq. Arlawq teumirnae, sanqbof yadzaw-eu mae. Aerlaw hawrkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, puq haw mawr haw myaq-awr dzaw sawr-eu gor le laer nuima huiqkhar maqza. Zanrtaq khoftaq maeqnan cantae-eu khawf yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf byan dzaeqdzaeq-eu jeq, gor dzaeqdzaeq-eu jeq, muiq dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, povlav parlar-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq yaerdawq mae arlawq. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer garkawv yawhuiq jeq-anr tafler-awr nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar, Miqyaer-anr siqnya-eu teu, puq haw mawr haw dzaw sawr-eu zanrtaq khoftaq navmaqtser Miqyaer-euq dawq aqjox aerlar Miqyaer garkawv sanqbof dzaw-awr gar mr-eu, aqgar jawr aqjeq janr-eu teu khawfni, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqnaeq laf la laer, iqnan heugar tafler-awr nae, Yorsaev hawr-eu aqyawf aqda Yaqkov garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv-awr nae, aqjeq ghae-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maqngeur-eu, Irjirtuv mirtsaq-anr jawr-ir laf. Irjirtuv nar, mirtsaq-anr toeqmaeq-a aer maqnga laf ngeur mae tiqdzerdzaq aernar. Aerkhawf, nawr aqgeu gar jawr aqjeq mr-eu khoer-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer aqgeu gar jawr laer aer laf. Haeq khoer mae huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq arlawq. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer nae cawqcawq-eu sanqbof dzaw-eu gar mr dzaq khawf dawr-eu cawqpov maqaer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae daef-eu jan-eu mr-eu shar-eu tsaq mae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer aqyawf ardov bawqbawq-anr bisiq-eu garkawv dzaw sawr-euq ma arlawq. เรื่องเกี่ยวกับโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ว่าตัวเองเป็นโยเซฟ Khoer-aq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 45-anr arlawq. Garkawv heukawv nae dzawgeuf ardanqbae bae-eu jeq aqjeq laer, gaq-awr iqbax pyaeq-eu tsawrhaq myaq-eu iqbax-anr daeqkaq-awr aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. เมื่อรักและยกโทษให้ผู้อื่น ก็สามารถปกปิดบาปและคืนดีกันได้ Yorsaev aqyawf ardov-anr gaq-eu mirnae iqbax pyaeq-awr, aqyawf ardov bawqbawq noeqpov noeqpar nga laer siqnya lar-eu naeq-aer, arlawq, aqcawq-eu tsawrhaq deuq taedov ghae-awr nae, aqyawf ardov deuq-anr ngar Yorsaev ma laer bisiq nya-awr nae tsaqler dzoerler-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนที่ยกโทษผู้อื่นแล้ว สามารถมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De, nawr iqbax mr ngae, Miqyaer nawq-anr haw-eu maqbeugar lar. Miqyaer nawq-anr gaq-eu maqcuiv ir-a. Aerkhawf ngar aernaeq nya, nawr iqbax mr ngae, nawr Miqyaer-anr haw-eu beugar ir-a. Aqcawq-anr haw-eu beugar ir-a. Teumirnae nawr Miqyaer haw-eu lof-aer hawmawf nar, laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq-awr aqcawq iqbax pyaeqnaeq nar, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr nya-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir iqbax pyaeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq irlaq pyeuf-eu mae. คนที่ยกโทษได้นั้นเป็นท่อพระพรแห่งพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้า Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeqnaeq dzeur-euq mirnae, aqyawf ardov bawqbawq-anr ghawqshaq gaqnaeq nya-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu aer-eu khoer-aq, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-a. Aqyawf-anr bijanr-eu lof-aer maqkhaeq khofnaeq-a, lafpov maqpov khofnaeq-a. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur. Geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu, geur-eu lof-aer maqkhaeq naeq-eu taef-aer maqngeur-eu, guiqlanq yawdzanr par bifnaeq-a siq. Aqjeq-aq, maqgeur-eu garkeuv par bifnaeq-a siq. Aqyawf naeq-aer bijawr le-awr nae, aqyawf yawmuiq paq-aer ngaeqghae bosav naeq-a siq de. Teumirnae nawr khawf aqdir iqbax pyaeq nya nar, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-eu irlaq pyeuf nya mae. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่รู้จักพระองค์ให้ทำดีกับคนของพระองค์ De ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq nae bimuiq naeq-eu sarkir jav mae. Aqjeq mirnae la, Miqyaer aqyawf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimuiq naeq nya mae. Sanqpaq Paqlawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khawfni, Yorsaev-anr muiqnaeq-awr, Yorsaev paeqzaq-anr muiqnaeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq mae. Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, aqdir gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae, huqbaw, huqba shaq-eu khawf, nanqba sarlar nya-eu mae. ถ้ารักและยกโทษจริงๆ แม้เริ่มต้นไม่ดี แต่ลงท้ายด้วยดีได้ Gaq-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav-eu mirnae arlawq, Yorsaev aqyawf-anr dov, aqyawf-anr diqsaef-eu laer ghae-eu, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae-eu, anqdzaq ghae-eu khoer, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, ardanqbae ngae-aq gardzaq garkawv ghawqmyani jav-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq paq-aer saqmuiq nya-eu mae. Teu-aq, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer bisiq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq mae arlawq. Haeq heu jawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawq, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf sheuq-awr nae Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv yur-awr nae ya aer nar, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 zawr tsaqler-a. Aqjeq laer aertaq laf? 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeqkeuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. De, dzeurlaf ngae-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 khoer lawr, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aqdui tsawq ma arlawq. Heudeuv jir zawr muiq-eu tiqdeuv mae de. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq myavnuiv maqmawr haw, naqbawr maqgaq haw, nuinoeq khawf maqnoeqkeuv coer haw-eu jeq Miqyaer laeqhmq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer nawq-eu gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Yaqkov ardanq aqjox bae-awr, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav ghawqmyani jav-euq khawfni, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov Miqyaer-anr gaq nga laer mawrlar. Yaqkov-aq, Yaqkov laer aernar jaqmyawf maershuir laer aermawf-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer myanrpar Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr sharpov gar yamawr mae arlawq. Teumirnae, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf gharduq Miqyaer yawmuiq jeq noeqtaq laeqhmq taq-euq mae arlawq. Maef maef-aer shuf shuf-aer yashir-eu gar keuvle-euq khoer arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-aq, sanqpaq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, mirtsaq khar muiq gar yajawr arlawq. Khar muiq-eu jeq lafsawq za-awr nae yawdaef yadaef-euq mae arlawq. Muiq gar nae-aq, hae iqnan dzawgeuf laer ghae-eu garkawv kuqdzan aqjeq lar laer tiq nyiq smr, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ Dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf par ghae-eu ardanqbae-eu jeq aqjeq nga aernar, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpaeq taq-awr mr-eu tsaq mae. จงแสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจอะไรก็ตาม De, ghaq bifmawf nya. Nawr aqjeq mr-eu laer ghae nar, aqjeq noeqtsaev-eu laer ghae nar, aqgeu gar ir-eu laer ghae nar, aqjeq janr-eu laer ghae nar, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu mae laq? Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laq? Nar khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr ghaq-eu taf nar, Miqyaer-euq sarjax aqjox aertaq laq? Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya? Miqyaer sarjax aqjox dzaqtaq laq? Haqkhoer gar dawqpae taq-awr mr ghae-aq, kuirtof ciq ghae-awq, jawr-ir-awq, mr-ir-awq, mr-awq. Khoerlof-aer nar maqlaeq-a arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 7 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. De, nawr aqjeq mr laer ghae nar, nawr kharmr laer ghae-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, aqyawf-euq sarjax aqjeq laer aertaq-euq la laer siqnya-awr nae kuirtof ciq ghae-a. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. De, Miqyaer-anr jeqhu pov-awr aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr, arlawq, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq narhaq heu mae nuima tsaq-eu jeq arlawq, aqpov jeq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer ghovshaw nya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr nae can ghae-aq, haeq teu mae. Aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer sarjax mqtav irtsav-euq Miqyaer ma. Aermawf-aq, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Narhaq sher. Miqyaer tiqjeq siqnya nga. Yaqkov nuima lafkhoer-aq, guv-eu nuima anrluf nga laer hawmawr-eu mirnae, maqguv ni. Aermawf-aq taqguv, taqguv laer mawf-a. Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu jeq siqnya de. Nawq-eu nuima lafkhoer aqjeq anr lar? Miqyaer khoerjeq-anr ghaqler ni, Miqyaer nawq-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Yaqkov-aq, aqyawf nae jawr haw-eu, dzaq haw-eu, ir haw-eu, lar haw-eu, can haw-eu gar nae, yaghawq ir-awr nae khoerbav maqsiq maqsur-eu, maqdzaq haw-eu, dzaqdzaq dawrdawr-aer yadzaq-eu law maqsiq, maqjawr haw-eu gar yajawr ir-awr nae, maqmawr haw-eu jeq-anr yamawr haw ngae, guvlar paq ghae-eu aqjeq jav law maqsiq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf nuima siqnya-awr nae, Yaqkov, taqguv, maqguv ni, Irjirtuv-anr ir-awq. Khoertaef maqngeur-eu, Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaqnaeq-eu, ngar nawq naeq-aer Irjirtuv-anr irka-awr, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr Irjirtuv-anr ya irka law khawf, nawr maqsiq maqsur, nawr guv-eu jeq jav gar, nawr khanqlanr-eu gar khawf, nawr noeqshaq-eu gar khawf, taqguv, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr cawba naeq ma. Ngar nawq-anr bibuq naeq ir ma. Ngar nawq-anr kakhof naeq ma. Miqyaer tersar narhaq ngae, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-euq lof-aer nawq-anr khawf aernaeq mawf mae de. Aqmeq. Nawr aqgeu jeq-anr guvluf le, nawr aqgeu jeq-anr khanqlanr luf le. Miqyaer aer-eu-aq, maqguv ni yamr jeq mr ir-awq. Maqguv ni yajanr-eu jeq janr ir-awq. Maqguv ni yajawr gar jawr ir-awq. Maqguv ni nawr yamr-eu jeq mr ir-awq. Ngar nawq naeq-aer Irjirtuv-anr irka-awr, khoernar, ngar nawq-anr aqdir par sheuqkhof laf ma. Miqyaer Yaqkov-anr Kaqnaq mirtsaq-anr sheuqkhof laf le jeq, yawdaef-aer ya of lar mae laf? Aqyawf-euq mawrdo-aq, yawdaef-aer maqya of lar. Aqyawf-euq shaqyoeq nmr-aq, yabi yurkhof laf mae. Aerkhawf, aqyawf ir-euq khoer, Yaqkov laer ir-euq khoer, Irsaqleqlav heumyav ghaq taef ir-euq khoer, ghofdov lar ngae-aq, tsawrhaq nyiq juir ghaq byanni, nyiq lam ghaq byanni ghofdov lar-a arlawq. Miqyaer Yorsaev-anr sarjax par dzaq-eu, nawq-anr aqdir par sheuqkhof laf ma. Aerkhawf, arciv par ghofler-a nga. Ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer jir sarjax. 70 ghaq ir ur-euq khoer ghofdov lar ngae armyav ghaq laer, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq ni tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae, Miqyaer-euq bawqtov mae. Irsaqleqlav tsawrhaq bimyaq bibae lar-eu gharduq. Khoernar, arsaq saq-aer jeq Miqyaer Yorsaev-anr sarjax dzaqnaeq-eu, Yorsaev, Yaqkov-anr sarjax dzaqnaeq-eu, Yorsaev, aqyawf-euq aqlaf nawq-euq myavnuiv-anr khawvkaq naeqlaf taef-a. Aermawf-aq, nawr Yorsaev-euq maeqshi myav yamiv taef-a. Yorsaev nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawq-anr ghoer-awr nawq-anr gaq-eu, nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawq-euq shirmyav daefmiv naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, haeq heu nga, Yaqkov Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr nae, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr nae irkaq-euq mae. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, kharmr-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ aqjeq noeqtsaev-eu law hawrkhawf arlawq. Ardanqbae deuvma 46 deuvzaq 1, Irsaqleqlav garma dov-ir-awr Beqlarsheqba-anr irkeuv ngae, aqyawf-euq aqda Irtsav-euq Miqyaer-anr lawr-eu jeq lawrnaeq-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu mae. Miqyaer-anr narhaq-eu mae. Miqyaer-or, nawr aqjox-aer aer-eu le. Ngar ir-eu tsaq mae laq. Mirkhanq-anr oekeuv taq mae de. Aqjeq mirnae aernar, jawrduq heu tsanr-aq, Beqlarsheqba laer aernar, sarjax landuq nga. Sarjax landuq heugar Haqgaqlar noeqtaq nya ma laq? Haqgaqlar Aqbyaqhaq-euq maqnyir, zaq jawrle nar nuima huiqlar-awr nae saqlar-anr puiq-eu nuima anrlar-awr nae bi taedzae-awr nae haegar caevkeuv le nga. Heqbyoq jawr-eu khoer heugar caev keuvle-awr nae yashir mir-a laer aer gar, Miqyaer dovle-awr nae maqya shir-a. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca, huiq-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle taef-a laer sarjax dzaq naeq-a. Khoerlof-aer pyeuflar mae. Iqnan Muslim tsawrjeuq lawr, Aqraq deuq teu Haqgaqlar-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf mae. Nar Aqbyaqhaq ardanqbae sanqbof deuvma 22-anr Irtsav lawrnaeq ghaq-eu taf nar, Beqlar Sheqbar-anr jawr-ir-euq mae laer aertaq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax heugar dzaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Irtsav Yaqkov-euq aqda khawfni Miqyaer aqyawf-anr ngaeqcawq-awr nae, hae, nymrpov-aq Yaqkov Beqlar Sheqbar oekeuv taq-awr nae, aqcawq mirkhanq-anr jawr-ir-eu aer-eu teu aqjox la laer heugar oekeuv nya laer aqyawf-anr noeqkeuv ler-euq jeq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aqda mawf Aqbyaqhaq ardanqbae sanqbof deuvma 12-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr kur-awr nae, Urlav mirkhanq-anr jawr khoer, Kaqnaq mirtsaq-anr jawrlar nae, nar Beqlar Sheqbar-anr jawr-eu khoer maef-awr shuf-eu mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr maqnarhaq ni, Irjirtuv-anr jawr-ir-awr nae, aqyawf-euq miqzaq anqdzaq paq-aer pyeuflar jaqmyawf myawf-a. Ngaq-euq khoerjeq lawr, aqyawf-euq dmrma le laer aer-awr nae, saqlaq bi sheuqgeuf lawq mae. Guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, sanqpaq paqlawr siqnya-awr nae maqsaef-eu taef-aer maqngeur-eu, yawr cif byaef manq tanqlav law taw khar ngeur jeq bifnaeq-awr nae, haeq Haqgaqlar khawf teungae bifnaeq-a. Arlawq, teumirnae Aqbyaqhaq mrbanq-eu baqda mirnae, khoer noeqkeuv lar jeq nga. Yaqkov-anr, or, aqda mawf, ir laer maqaer gar ir-euq mirnae gar zaq garkawv lavdov nae ghoflar. Nar Irtsav jir tiqpov shaqlar, hawq maef-eu shuf-eu jeq keuvle-awr nae ir-eu laer ghae gar Miqyaer nae taq ir laer aernaeq-awr nae, Irtsav maqir-euq mirnae, khoerpov-aq maqlaeq-ir-aq Irtsav. Nar heupov Yaqkov aqyawf-anr keuvle-euq Beqlar Sheqbar-anr oekeuv taq-eu, ir-eu tsaqlar la, jawr-eu tsaqlar la. Nawr mr-eu tsaq-eu maqtsaq-eu teu-aq, aqcawq aer-eu mirnae maqngeur-eu, Miqyaer aqjox aer-eu la. Aqcawq mrnya nga laer mr-eu, aqcawq khawf mr mae laer aernar, tsaq-eu laer maqngeur-a. Deuq teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq la laer, nawq-euq daefzir gharduq, yawqha-euq daefzir gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr-a. Arlawq teumirnae, Beqlar Sheqbar-anr Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaq-eu mae. Yaqkov, ngar nawq-anr sheuqghae ma, ngar nawq nae jawr ma. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngar ngaq nae nawmaf-euq gharduq bawqtov tov taq-eu jeq-anr siqnya-eu ma. Bawqtov heu-aq, nawmaf-anr yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawmuiq-aer bidaef dzaqlar-awr, nawmaf arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-eu jeq bif-eu bawqtov mae. Teumirnae Miqyaer Yaqkov gharduq sawr muiq-eu bawqtov laeqhmq taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer sarjax oeq jeq dzaq-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer tif, ngar nawq nae jawr ma. Ngar nawq nae jawr ma. Miqyaer ngaq nae jawr naeqlaf-awq. Miqyaer ngaq nae jawr naeqlaf nar, ngar Miqyaer kharbi ir gar ir ma. Aqmeq. De, Miqyaer bisheuqghae-awq. Miqyaer jawr nar, haeq heu nyiq jeq urlar. Tif, Miqyaer-anr guv-eu jeq. Nyiq, Miqyaer jawr-eu mirnae nuima lmrboq ni zifdan ghae-eu jeq. Haeq Yaqkov nuima lmrboq ni ghae lar-eu dur. Hawr nae guv-eu jeq lawr. Tsawrhaq-anr maqguv khawf, Miqyaer guv. Tsawrhaq maqmawr khawf, Miqyaer mawr mae. Miqyaer ngaq nae jawr mirnae, ngaq-anr guv tsawrhaq-anr guv nya. Ngaq-anr guv tsawrhaq Miqyaer-anr maqguv-aq. Miqyaer-anr maqguv mirnae ngaq-anr guv-aq teu. De, ngar aernaeq nya. Ngaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv. Tsawrhaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv-aq. Aqmeq. Miqyaer-anr maqguv nar, haeq heu mae. Jancoer, ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq Yaqkov, Miqyaer aqyawf nae jawr ma laer mirnae, nuima khaqduq ni zifdan ni ir-euq mae. Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaq-eu nyiq jeq tiqjeq, huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, aqyawf ha paeqzaq de, 70 ghaq ir-euq khoer, 430 khof jawr-euq nar, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanni Morseq nae sheuq-awr nae ghofdov lar-aq. Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirtsaq-anr keuvni, Miqyaer-euq muiq-eu bawqtov nga. Kaqnaq mirtsaq-anr jawrlaw nmr-aq, aqcawq naeq-aer deuvdeuv-aer deuvpyav deuvshaq jir-awr nae, aqcawq nae yabi saef byov jir-eu law maqsiq laer aer nga. Zirgaq dzargaq povtser-eu tsawrhaq deuq. Aerkhawf, haeq-eu gar Irjirtuv mirkhanq-anr bijawr ir-awr nae, aqyawfmaf aqyawfmaf-aer tiqcoer yajawr-awr nae, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr huiq-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar-eu ni gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf nga. Smr jeq tiqjeq Miqyaer Yaqkov-anr sarjax dzaqdaef-eu, Yorsaev Sirmyav khawf kaq naeq laf taef-a laer. Yorsaev heugar jawr mae, nawr maqmawr-a siq. Nawqli aer-eu tsaq mae, nawqli nawq-anr tsaflar-eu ngeur mae. Ir-awq, Yorsaev-anr nawr yamawr mae. Khoerngae tiqjawr-aq, Yaqkov arlawq aqdir aernar, aqyawf-euq zaqyo bawqbawq-anr nuijan teunav nar maqanr coer-eu law hawrkhawf, Miqyaer aer-eu mirnae aqyawf nuima zifdan ni nuima tmqjawv ni ghae lar-awr, sarjax dzaq-eu oeq jeq tiqjeq, Kaqnaq-anr sheuqkhof laf ma. Sheuqkhof laf-eu aer-eu khoer-aq, aqyawf mawrdo yawdaef-aer maqngeur, aqyawf shaqyoeq yurkhof laf mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrmyanr arlawq Irsaqleqlav arlawq 70 ghaq ir-eu taef, oeq yarkhof dzeur ngae tiqjawr, nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq sheuq-eu ghoflar-euq mirnae, khoer-aq, Yaqkov aqyawf Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr povmawr, Miqyaer sarjax zif-eu gar jan-awr nae ir-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq za-euq mae laer aqdui sarkir kamq nya ma arlawq. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ de. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 5 aqjeq laer-a laer, Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Aqlizaq tiq ghaq, aqyawf aqda mawq shaqjir shaqkov tanq-eu laer ghae gar, aqda mawq-aq shaqjir shaqkov khoer tanqsmr dawr-anr taq-awr nae tanq-eu laer ghae, aqlizaq ghaq nga laer mae, gardawq dzmr dzmr taq-awr nae aqda mawq aernaeq nga. Aqda mawq, Miqyaer nuima tsaq nar, irnov shaqjir tanq-eu teu yadzaq nga arlawq da mawq-aq laer aer nga. Nar da mawq aqjeq aer nga. Laer aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aer gar dawv-anr taq-awr nae tanq tanq-anr jawr ngae keuvni aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq laer aer par aer le li-or laer aer nar, Miqyaer nuima tsaq nar yadzaq nga lawr da mawq laer nar, aqjeq Miqyaer nuima tsaq-eu laer tanqkhav le ngae-a. Shaqjir khoer yawkov mirnae arlawq tanqsmr tanqlaev ghae-awr nae teuvdov-aer nae aqkuiq gar loflov jawr nga. Aqkuiq khoer tanqdov-aer nae shaqjir khoer aqkuiq khoer mawr jawr-eu maeqshi khoer-anr nae aqkuiq khoer mawr nae baf-awr nae caev nga. Aqda mawq ghaq ghawqshar shar ngeur nga li-awr ngeur. Miqyaer nuima tsaq nar yadzaq nga laer noeq-eu Miqyaer nuima maqtsaq mirnae maqya dzaq jeq nga. Nuima taqhuiq de. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq puf-awq. Yawqha nuikhanr yawqha khar noeq khar loflof-aer maqngeur. Hae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof tiqpeuq par-aer ma tiq nyiq smr. Kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Nyiqpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a de. Yarngae yaryaf yaf le-awr yarmr le-euq lof-aer taef-a. Teumirnae tiqkhaeq lafkhoer yadaef-eu heu ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq aqgeu gar nga laer siqnya-awr nae jawr-eu tsaq mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-aq, aqcawq mirkhanq-anr jawrnav mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. De, aqdui daqyan lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer yawdaef daef ngae guirdeuv deuvlar ghawqmya jeq jav. Arlawq, heugar heu mae, heugar mae, uqdzan, uqduq, heugar mae, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq laer binoeq lar-eu. Aerkhawf, yaerbof lafkhoer aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a laer aertaq arlawq. Aqgeu gar jawr-eu tsaqlaq nawr, ngar aqgeu gar jawr-eu tsaqlaq. Ardanq bae-eu jeq haeq laer haw. Mrpoeq lafsawq za-eu jawrduq pyeuf nga laq? Mrpoeq lafsawq za-eu nar, pyur armyav zalar nga laer taef-aer maqngeur de. Yawsar nga laq, yawawq nga laq laer taef-aer maqngeur de. Mrpoeq lafsawq za-eu nar, arsaq saqlar ngae nan Miqyaer yawmuiq nga, sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav, kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-or. Nawr yawzaq yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr bi uvlanr ma laer aerlar-eu jawrduq aqgeu gar laq? Nawq-euq daefzir teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya dzaeqdzaeq-eu, nawq-euq gharduq muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la? Hae, nyiq jeq tiqjeq-anr irma uqshoe aer Yawqha-anr muiq-eu arsaq saqlar-ir nga keuv muiq-eu aqjeq la? Aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya aqjeq la? Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq. Hae, Yaqkov Irjirtuv jawr-ir-euq khoer-aq, aqjeq-a, aqyawf-euq gharduq mrpoeq lafsawq za mae. Aqyawf-euq tsawrhaq jeuqler orler-eu mae. Nar, aqyawf khoergar jawr-iq baqdanae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mae laq aernar, hae, aqyawf jawr-iq baqdanae Sanqpaq Yeqsur khawfni-euq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae daefle-euq mae. Hawr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer aqyawf-anr zmq-awr nae tsawrjeuq jeuqma Irsaqleqlav tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15, 16 aer-eu, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu daqyan lof-aer daef ngae aqjox-aer daef poeq nya la aernar, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawrluf ma laq? Heu yamq-anr Miqyaer ngaq-anr heugar bijawr naeqlaf, ngar heugar jawr ma laer, hae, Yaqkov maqsiq aqyawf nuima lafkhoer tiqdzerdzaq-anr aernar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawrmawf-eu dur maqir mawf-eu paq aerlawr hawrkhawf, ghawqmya jeq keuvle teurle-awr Miqyaer khawf nuima tsaq-eu mirnae aqyawf yajawr ir-euq mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq-euq, aqdui-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf-eu ma. Ardanq bae-eu dawq-anr dawqpae taq ma. Aqdui-aq, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-eu ma. เรามีสัญชาติสวรรค์ arlawq. De, iqnan taq mirkhanq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq สัญชาติไทย บัตรประจำตัวประชาชน maqza-euq ghawqmyani jawr-a. Nuinyir taqnyir, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-euq taf nar, mqtav mirkhanq-eu บัตรประชาชน jav mae. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-eu, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-eu ma laer aernar, aqdui khoergar-euq tsawrhaq ma. Heugar tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, or, 100 khof maqkhaeq ghaq ghawqmyanr mya laer aernar, 100 khof-aq, mqmaq maqbyav yarzir-anr ciqcaev ngae ciqcaev nya maqjav-a. Tiqkhaeq larkhaeq taef-a. Daqyan lof-aer yajawr le ngae tiqjawr, aqjeq janr le le. Yarngae yaryaf yaf-awr nae caer yamr le le. Tiqnan keuvlar ngae-aq caer pi-or le ma. Aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer oe le, jeqgaf gaf le le, tsawrhaq-euq saflar povkhof laf le le. Mirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr dzawr-ir gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-euq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง De, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr, aqgeu gar jawr lawr hawrkhawf, nawr mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf-eu taef-a. Jeqgaf gaf le le, caer yar mr le-eu le, tiqkhaeq keuvlar nar, ghofler ma, ya ghofler mae. Ghofler ngae tiqjawr mrpoeq lafsawq za ma laer noeqtaq-awr nae yawdaef daef-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 5-anr nae gui-a ma. Khoernar, Yaqkov Beqlar Sheqba-anr nae turdov ir-euq mae. Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq nae aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov, aqyawfmaf-euq zaqdeuq hawr-eu aqyawfmaf-euq miqzaq deuq-anr paqlawr nae bi tawqlaq lar-euq lavlawq-anr ciqdziq naeq-euq mae. Khoernar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr ngae, mrzaq-euq aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq yur-awr, aqyawfmaf-euq jeqzaq deuq tae-awr, Irjirtuv-anr irghae-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo deuq, oeqpaq deuq, aqyawf-euq zaqmiq deuq, oeqma deuq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer Irjirtuv-anr sheuqka ghae-euq mae. Teumirnae, Yaqkov Yorsaev jawrle jeq laer aer mirnae ir-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq zaqyo nuideuq dzawq ir ma da-awr laer cawq-eu mirnae ir-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae, Beqlar Sheqba-anr nae irghae-awr nae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu zaq yawqghaq navluf sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr nae Irjirtuv-anr irka ghae-euq mae. Arlawq, aqyawf tsawrmawq mawqlar-eu mirnae maqawq-eu dur, jawrduq par-eu aer-a. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae irghae-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov de, aqyawf ha paeqzaq tiqgar-iq yawmuiq muiq-aer ghawqmyanrni yawzif zif-aer maqya jawr-aq. Ardanqbae ngae nae dovlar ngae nae, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae haeq khoerba, Urlav mirtsaq arlawq, Baqburloq mirkhanq Kaqlaqdaer tsawrhaq jawrgar, iqnan keuvni heu-aq ประเทศอิรัก nga de. Teumirnae garkawv heu-aq, nawmaf dawq oer maqnga. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 2000 khof 2000 khof jav ngae, arlawq, Yaqkov nar 1800 khof jav ngae nga. Teumirnae 3400 khof khawvlar nga. Aqbyaqhaq-anr kur nar, haeq khoerba Haqlav meuq-anr yawner heu nar, Aqbyaqhaq nae can-euq garma nga. Arlawq, Haqlav meuq-anr Haqlav laer nar aqjeq laer mawf-a laer, nyiq naq-eu laer mawf-a. Heugar nyiq naq nyiq naq jawrler-aq, arlawq, Aqbyaqhaq jir ardanqbae ngae nae tiqpov taef-aer dawqtawvluf jan jir laer maqngeur-a. Aqyawf jir, arlawq, povpov lavlav ghae-eu nuinoeq khoer-anr mae. Heugar jawrler hawr nae khoertav nar, haeq khoerba Kaqnaq mirtsaq nga teudeuq-aq, arlawq, Beqdeqlar, arlawq, heugar Beqlar Sheqba-anr nae irka ghae-awr nae, ba Goqsheq-anr yajawr ir mae, arlawq, Goqsheq-anr yajawr ir. Haeq teumirnae, haeq Aqbyaqhaq nae yawner ner can-eu heu-aq, haeq khoerba Urlav, Iraq mirkhanq-anr nae khoerba ประเทศอียิปต์ murkeuv ir-awr nae, arlawq, Kaqnaq mirtsaq-anr ghofjawr lar. Nar yawpuir teu nga laer mar-iq, Yaqkov nae can-euq garma nga teu. Irtsav nga, teunav nav-aer maqya can-aq, haeq gar Kaqnaq mirtsaq-anr Beqlar Sheqba-anr lafov paw tiqjawr ir nar uqdav la laer. Aerkhaq Yaqkov aqyawf ardov Ersawr nae caev ngae, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq khoerba Haqlav-anr jawrgar, aqyawf-euq miqzaq Leqberkav heugar sheuqlaq ler-awr nae, uqle-awr nae nar, haeq Yaqkov nymr pov-aq, aqjeq nga, Beqlar Sheqba-anr nae Irjirtuv-anr irka laer ghae mae. Teumirnae aqyawf-euq paeqzaq mazaq mirtsaq khoertav tiqgar yawzif zif-aer yawmuiq muiq-aer maqya jawr-a. Daqyan lof-aer tiqgar nae nar tiqgar pawpaw can. Teumirnae heu aqduimaf tiqgar taef-aer maqya jawr-eu teu, daqyan lof-aer yajawr-eu teu, Miqyaer-euq tsawrhaq tov lof-aer mae laer ghovshaw nar, aqdui nuima yawsar ma de. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 16 Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar ngae haeq laer aerkeuv taq, Ngar mirtsaq-euq maqngeur-eu lof-aer durni, aqyawfmaf khawf mirtsaq-euq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-aq mirtsaq-euq maqngeur jer. Khoerlof durni aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq khawf mirtsaq-euq maqngeur-a. Aqdui mirtsaq khoertav jawr nga lar, mirtsaq-euq maqngeur, mqtav mirkhanq-eu le. Aqmeq. Mirtsaq khoertav jawr nga lar, mirtsaq-euq zaq taef maqngeur, mqtav-euq zaq pyeuf-eu le. Teumirnae garnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Arlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46 deuvzaq 3, Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-eu, Maqguv ni Irjirtuv-anr irka-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoergar ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma. Arlawq, 70 ghaq irka khoer nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanlar-awr nae ghofdav lar-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 13-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Narhaq sher. Iqnan maqngeur nar nishawq, ngamaf meuq tiq meuq nav-anr ir-awr, khoergar tiq khof jawr-ir ma. Jeqgaf gaf ngae, jirjeuq za taef-a laer, nawmaf tiqpav na deuq aerluf-eu mae. Aqdir aernar, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawr maqsiq nya. Nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir-eu ircuf-eu safkhoeq lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq nar, yawdaef daef-awr khoerjeq heujeq mr ma laer nawmaf aer-eu tsaq mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf nuima huiq-awr khanqsaer jaevluf-eu mae. Khanqsaer jaev-eu dawqtawvluf yawdoer mae. De teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuima maqya huiq nga. Nuinanq nuiyu taq-awr nae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqkhaeq larkhaeq ircuf safkhoeq lof-aer, ircuf safkhoeq aqjox-a, ircuf cafbuir ngae, uqkhoeq uq uq-aer dovlar-eu khoer lawr, ghawqmyanrni jav mae laq? Tiqnan jav coer mae laq? Tiqnan maqngeur, tiq navtiq arlawq, tiq minute khawf maqjav nya arlawq. Myavtaev tiqtaev nar byov-ir shaw-iq mae. Teumirnae, aqdui daefzir tiq yar khof aerlaw hawrkhawf ni mqmaq maqbyav yarzir-anr ciqcaev nar, myavtaev tiqtaev-anr dur taef-a de. Teumirnae nuima maqya huiq nga. Myavtaev tiqtaev daef-eu heu lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu gharduq yalaeqhmq nga. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, Yaqkov Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-eu khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-euq gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง De, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu arsaq saqler ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mrpoeq lafsawq zanya ni yawdaef daef kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ur-ir ma arlawq. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม มีคุณสมบัติพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดมีคุณสมบัติที่พร้อม De, teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr maqnya nya, maqgeur nya laer noeqluf nar, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-euq maqnga. Aerkhawf, Miqyaer tser-eu baqdanae geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni ghaq bi yur mawf nya. Ngar heugar ghaq zawr yur le. Yawqha daefzir gharduq, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu gharduq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar sharnoeq hawsher. Shiqshaq paw shar sawr nar, nawmaf-euq lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Ghaqkhav-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Tsawrhuiq tsawrma khawf maqmyaq-a. Aerkhawf, Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bi shafdawr-ir-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-eu mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bi shafdawr-ir-eu laer, ghaqbaq-eu tsawrhaq mae laer mirtsaqzaq nae sawrtaq-euq deuq-anr tserdov-euq mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqkaqzaq-anr tserdov naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. De, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr maqngeur, Danlar-eu tsawrhaq-anr maqngeur, nya-eu tsawrhaq-anr maqngeur, geur-eu tsawrhaq-anr maqngeur. Miqyaer tserdov nar, Miqyaer tsaqtsov nar, haeq khoer-aq geur-eu. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqkaqzaq-anr tser-awr nae taq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bipyeuf le laer nar, aqdui guiqlanq pyeuf-ir ma. Aqmeq. Aqgeu gar jawr nae aqjeq tsawrjeuq-anr guiqlanq yapyeuf law hawrkhawf, Miqyaer tser-euq baqdanae aqdui geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv arlawq aer-eu, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr kur-eu yawshawr jeq nae aqdui-anr kur-euq khoer-aq, aqdui mr-awr shar-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, ardanq maqbae-euq minav-aer, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Bae mir bae maqbae-euq minav-aer, Miqyaer aqdui-anr tsernaeq laf-euq mae. Aqdui-anr kur-euq mae. De teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu teu-aq, nawr geur-eu mirnae kur-eu maqngeur. Miqyaer nawq-anr kur-eu mirnae geur-eu mae laer noeqmawr. Arlawq, khoerjeq Irsaqleqlav, arlawq, Yaqkov, arlawq, aqyawf-euq tsawrhaq 70 ghaq teu tsawrjeuq jeuqma 12 jeuq pyeuflar-euq teu, aqyawf ha geur-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf ghaq aqyawf-euq yawdoer garkawv ja sawr maqlawr, arlawq. Lurbeq khawfni-eu maqnyir-anr joe-euq, smrmoq hawr-eu Leqbir khawfni-eu sheuqkmq-eu tsawrhaq-anr shaefdzae jir daef-eu, Yurdav khawf Yurdav noeqtaq nya ma laq? Aqyawf-euq aqtsu naeq-aer banq-anr joe-awr nae-euq zaq jawrle-eu, hawlef nar jawf gar nae-aq, doe gar nae-aq, zmq nanr paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, tsawrhaq-euq laejae-euq tsawrhaq-euq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae laer mawrlar, arlawq. Jaceuq deuvma 127 deuvzaq 1 aer-eu, Yaqve Miqyaer maqtsov lawnmr-aq, nymr tsov-eu tsawrhaq nae mr-euq gar yawqngaef mae, arlawq. Mirnae gar aqyawf ha-eu paeqzaq-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr-anr gar tiqkawv lof-aer gui-ir ma, arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46. Aerkhawf ni gar maqgui-ir mirnae tiqpov par aer ma. Khoerjeq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr. Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่ดีพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 8-anr nae arcuiv yawmanr daef pov de. Heudeuq-aq, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq Irjirtuv-anr jawr-ir ngae, Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq-aq, Yaqkov-euq huqbaw zaqyo mae. Lurbeq-euq zaqyo deuq-aq, aqjeq jeq laer nga, Haqnov, Paqluv, Heqzaqloq hawr-eu Karmiq mae. Guicaw ghae de. Haeq gar tsawrmyanr gui nya nar, yawqjeq yawqgui-eu maqshaq. Nar maqsiq nyiqshawr paeqzaq jawrle nar, aqjox myanrnaeq paq nga laer haeq gar khawf haw geuf nya mae de. Nar dawqtsuif maqsiq nya nar, dawqtsuif siqnya mawf nar, ngaq-anr narhaq laf. Ngar aernaeq nya, aqyawf myanr aqyawf dawqtsuif jav de. Teu-aq Lurbeq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq nymr pov-aq deuvzaq 10, Smrmuiq-eu zaqyo deuq-aq, Yeqmeuqlar, Yaqmeq, Orha, Yaqciq, Zorhar hawr-eu Kaqnaqma-euq zaq Shawrluv mae. Leqbir-euq zaqyo deuq-aq, Geqlaqshoq, Korha hawr-eu Meqlaqlir mae. Leqbir nar khoerjeq noeqtaq nya ma laf, khoerjeq pirma-euq tsawrjeuq, arlawq, Leqbir de. 12, Yurdav-euq zaqyo deuq-aq, Erlav, Ornaq, Sheqlav, Peqlev hawr-eu Zeqlar mae. Aerkhawf, Erlav hawr-eu Ornaq, Kaqnaq mirtsaq-anr shir yaf-euq mae. Perlev-euq zaqyo deuq-aq, Heqzaqloq hawr-eu Haqmurlaq mae. Noeqtaq nya ma laq? Erlav hawr-eu Ornaq, arlawq, khoerjeq miqzaq sheuq-anr zaq maqjawr ler shir nar, shir-euq khoer garkawv, arlawq. Deuvzaq 13, Irsaqkaq-euq zaqyo deuq-aq, Torlav, Purbaq, Yorbav hawr-eu Shirmyoq mae. Nawq-euq tsawrjeuq aqjeq le laer haeq gar 12 jeuq tser haw de nawmaf de. Nawr aqgeu tsawrjeuq geufle laer, ngaq-aq, ngaq-euq mawrdo-aq, Irsaqkaq-anr zawr yale nya. Irsaqkaq aqyawf aryamq arlawr siqnya-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq aqjox yajanr la laer siqnya-awr nae cawba nya-eu mae laer aertaq. Nar haeqgar tsawrmyanr tiq myanr aqduimaf shuf-eu tsawrmyanr tiq myanr-aq, aqjeq nga, Yorbav. Teumirnae, yaerbof yawmuiq par povtser haw-eu tsawrhaq ghawqmyani aer-aq, Yorbav heughaq lawr. Aqyawf-euq daefzir aqjeq keuvle-aq, shaqzanq yadaq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-eu nyiq bymr za-euq khoerghaq mae laer aer-eu nga, arlawq. Nar tiqghaq navnav maqngeur-a laer aerkhawf jawr-a. Aerkhawf ni haeqgar Yorbav teu aqsurghaq-euq zaq nga laer haeqgar mawrlar-eu nar, Irsaqkaq-euq zaqyo nga laer khawf mawrlar de. Teumirnae haeqgar armyav ghaq aer dzeur mae. Lurbeq, Surmoq, Leqbir, Yurdav hawr-eu Irsaqkaq. Nar, deuvzaq 14, Zeqbuqlur-euq zaqyo deuq-aq, Seqlev, Erloq hawr-eu Yeqleqlar mae. Heudeuq-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr ngae, Leraq nae Yaqkov-anr aqyawf-euq aqbur Dirnaq taef-aer maqngeur-eu bawnaeq-eu Leraq-euq zaqdeuq mae. Yaqkov-euq zaqmiq zaqyo dawqtawvluf 33 ghaq byan-eu mae. Teumirnae, khoerjeq, Leraq marhuiq ghaq, arlawq, marhuiq ghaq-eu zaqyo kof ghaq, uqshoe aerlaf-euq lof-aer jeq jeq laer-a. Lurbeq, Surmoq, Leqbir, Yurdav, Irsaqkaq hawr-eu Zeqbuqlur, arlawq, zaqyo kof ghaq hawr-eu zaqmiq aqdui tsawrmyanr siqnya Dirnaq. Aerkhawf, zaqmiq heughaq taef maqngeur-a laer aer nga, arlawq, heu-aq, marhuiq ghaq-euq zaqdeuq nga, arlawq, dawqtawvluf nar gar nae jeuqle uvle-a teu ngae-a lawr, 33 ghaq byan-a jeq. Deuvzaq 16 ir ma. Gav-euq zaqdeuq-aq, Zirpoq, Haqgir, Shurniq, Erzaqboq, Erliv, Aqlordiv hawr-eu Aqlerliv mae. Aqsher-euq zaqdeuq-aq, Jirmaqnav nanq, Irshuqaq, Irsui, Beqiryav hawr-eu aqyawfmaf-euq dmrma Seqlar mae. Beqliryav-euq zaqyo-aq, Heqbeur hawr-eu Maqlaqgeqlar mae. Heudeuq-aq, Laqbaq nae aqyawf-euq zaqmiq Leraq-anr bifcaw-eu Zirlaqpaq-euq zaqdeuq mae. Aqyawf nae Yaqkov-anr bawnaeq-eu dawqtawvluf 16 ghaq byan-eu mae. Teumirnae, haeq heughaq uqshoe-aq marhuiq nga. Nar heughaq maqtiv nga, maqtiv. Maqtiv heughaq jeq laer kur-a laer, Zirlaqpaq. Teumirnae Zirlaqpaq-anr nae daefle-eu nyiq ghaq nga. Gav hawr-eu Aqsher de. Ok, deuvzaq 19-anr, Yaqkov-euq miqzaq Laqgeqlar nae baw-euq zaqyo-aq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq mae. Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq-aq, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer jawr ngae, Yorsaev-anr bawnaeq-euq mae. Ornav meuq-anr pirma Portivpeqlar-euq zaqmiq Aqsernav nae Yorsaev-anr bawnaeq-euq mae. Teumirnae marhuiq ghaq Leraq, maqtiv, Zirlaqpaq nar maqnyir nga. Laqgeqlar ghaq, Laqgeqlar baw-eu zaqyo nyiq ghaq jirjaq laer, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq, arlawq. Ok, deuvzaq 21, Beqyaqmiq-euq zaqyo deuq, Beqlav, Beqceuq, Aqshaqbeqlav, Geqlaq, Neqmaq, Erhi, Lorshav, Murpiq, Hurpiq hawr-eu Ardav mae. Heudeuq-aq, Yaqkov-anr bawnaeq-eu Laqgeqlar-euq zaqdeuq mae. Dawqtawvluf 14 ghaq byan-eu mae. Nar teu-aq, khoerjeq Laqgeqlar maqnyir ghaq-euq zaqdeuq 14 ghaq jeq, arlawq. Nar nymr pov-aq, deuvzaq 23-anr, Daq-euq zaqyo-aq, Hurshmr mae. Naqtaqlir-euq zaqyo deuq-aq, Yaqzerlar, Gurniq, Yeqzeur hawr-eu Shirlmq mae. Heudeuq-aq, Laqbaq nae aqyawf-euq zaqmiq Laqgeqlar-anr bifcaw-eu Birlaqhaq-euq zaqdeuq mae. Aqyawf nae Yaqkov-anr bawnaeq-eu dawqtawvluf shif ghaq byan-eu mae. Yaqkov-euq keuqma deuq maqsawr-aer, Irjirtuv-anr jawr-ir-euq Yaqkov-euq mawrdo-anr nae daefle-euq tsawrhaq dawqtawvluf 66 ghaq byan-eu mae. Irjirtuv-euq lafkhoer Yorsaev khawf zaqyo nyiq ghaq jawrle-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv-euq lafkhoer jawr ur-ir-euq Yaqkov-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae. Heu-aq khoerjeq zaqyo aqli deuq taef-aer gui ngae de nar, heugar aqjeq mirnae 66 ghaq nga aernar, teugar Yaqkov-anr maqsawr anr-aq, Yaqkov-euq zaqdeuq taef-aer sawr sawr oe maeq lar noeqtaq nya ma. Yaqkov maqsawr anr nar, Yorsaev khoerba jawr taq hawr-eu, Yorsaev-euq zaqyo nyiq ghaq lawr, Maqnarseq hawr Erpaqleq dawqtawvluf 70, 70 ghaq byan-a arlawq. Nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 7 deuvzaq 14-aq 75 ghaq laer paraer taq. 75 ghaq laer aqjeq aertaq nga aernar, haeq khoerjeq heugar jawr-ir nae zaq jawrle-eu deuq-anr jir sawr-anr ngae laer povtser-eu deuq arlawq. Narhaeq, Dov-ir-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 37-anr arlawq, Irjirtuv nae dovlar ngae, 600 ghaq arlawq, 600 ghaq byan laer aertaq, zaqyo li taef-aer, zaqdeuq maqgui ni, aqbur deuq maqgui ni, teumirnae dawqtawvluf gui nar, dawqtawvluf sawrlef nar, nyiq lam ghaq nyiq juir ghaq byan paq laer teumirnae aer-eu mae arlawq. Teumirnae haeq gar tsawrmyanr guilaf heudeuq de, haeq gar khoerjeq Laqgeqlar-eu anr cawba-eu ghaq, uqshoe aqma huiq, Laqgeqlar aqma nyir, Zirlaqpaq, Martir, nar heughaq jeq nga, Birlaqhaq Martawr arlawq, zaq aqjeq jeq laer kur nga laer daq hawr-eu Naqtaqlir de. Gar nae Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-euq maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม De teumirnae khoerjeq nawr maqgeur nya laer aer law hawrkhawf, Miqyaer nae nawq-anr tser nar, nawr geur-eu tsawrhaq pyeuflar mae de. Yaqkov-euq zaqdeuq aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf mawrdo khawf lawr, aqjox jawf aqjox doer aqyawf-euq Yaqkov aer-eu teu khawf jaqmyawf maershuir laer aer-eu aer law hawrkhawf, Miqyaer aqyawf-anr tser-euq mirnae, aqyawf geur-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu aqyawf mrpoeq lafsawq zani daefpoeq yaf-euq mae arlawq. Yaqkov deuvma 46 deuvzaq 8 lafkhoer ardanq baelar nae aer-eu heudeuq-aq, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq Irjirtuv-anr jawr-ir ngae, Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-eu tsawrmyanr mae laer, aqyawf-euq zaqyo khoer zaqyo 12 ghaq-euq tsawrmyanr taef-aer maqngeur-eu, zaqyo 12 ghaq-eu zaqdeuq haeq heu mae. Heu 70 ghaq heu nyiq juir ghaq nyiq lam ghaq byanlar-euq arlawq. Leraq-euq zaq kof ghaq aqjeq jeq laer laer, Lurbeq aernar aqyo laer aermawf nga de. Smrmoq aernar arnaq laer naqbawr narhaq-eu. Smrmoq hawr Sirmoq lawr, Sirmoq aernar naqbawr laer aermawf-a de, narhaq-eu khar gaqlar-eu jeq narhaq-eu arlawq. Lurbeq khawf mrlaeq, Smrmoq hawr-eu Leqbir khawf Sheqkuq meuq-anr deuvpyav. Leqbir laer aernar armyanq myanq-eu taeq-eu, tiqdzerdzaq aernar yawmuiq dzerdzaq aernar Miqyaer naeq-aer myanq-eu Miqyaer naeq-aer taeq-eu tsawrjeuq pyeuflar-euq mae arlawq. Dzeurlaf ngae arnav doer-eu khawf Yurdav, Yurdav aernar arceuq ciqceuq-eu jaceuq-eu laer aermawf nga. Teumirnae teu khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq arlawq, Yurdav-anr yaqle-aq Miqyaer-anr jaceuq nya-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae arlawq. Nar ngaq ghaq tiq ghaq nar Irsaqkaq, Irsaqkaq nar arpoeq, arpoeq bif-awr, arpoeq mrpoeq lafsawq zani mr-eu laer manqtanq lav lof-aer mr gar maqguv-a laer dzawgeuf-eu jeq dovlar teujeq-anr nae arlawq. Zeqbuqlur nar aqjawr arlawq, jawr-eu dawqpae jawr-eu arlawq. Nar khoertav nar Dirnaq, Dirnaq aernar yarkhaq dar-eu laer aermawf-a de. Miqdar daq hawr-eu dirnaq nar, Heqbyaer dawq nar dawqtsuif aqyawf tiqjeq-aq yarkhaq dar-eu laer aermawf-a arlawq. Nar Yaqkov-euq zaq nuideuq, khoer-aq maqhuiq zaq nar nymr pov-aq, maqtiv-euq zaq, Zirlaqpaq nar gav gav nar, armaf laer aermawf-aq, baqmaf laer aermawf-aq, armaf maflar nga laer limaf. Aqsher aernar, laqkhaq caer-eu aermawf-aq arlawq. Nar nymr pov-aq maqtawv, maqhuiq maqtiv maqtawv, maqtawv nae-aq daq, daq laer aernar, yarkhaq dar-eu laer aermawf mae. Khoerjeq aqbur tsawrmyanr nar dirnaq, aqli tsawrmyanr nar daq laer arlawq. Naqtaqlir nar dawq-eu laer aermawf nga. Naqtaqlir nar teu-aq, maqtawv ghaq nae nar nymr pov-aq maqnyir ghaq nae maqnyir Laqkiqlar arlawq, Yaqkov gaq-eu maqnyir ghaq-anr nae daefle ghaq. Yorsaev, Yorsaev aernar, lanqlar-euq lilanq laer aermawf nga arlawq. Nar Yorsaev-euq zaqyo aqjeq jeq laer kur-a laer, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq. Maqnarseq aernar jeq aermawf-a laer, ngaer-euq nar Erpaqleq nar lawr, bawqle zale-eu de maqmuiq-eu jeq ngaer-eu baqdanae bawqle zale-eu mae laer dzawgeuf jeq dovlar arlawq. Nar aqnyir nyir saq ghaq nga laer mar-iq, Beqyaqmiq, Beqyaqmiq laer aernar lafmar laer aermawf-aq, lafmar. Teumirnae limar laer kur ma de. Teumirnae aqkaq tsawrmyanr nar tov nga. Sawrluv ardanqbae ngae, Sawrluv laer kur-eu khoer arsaq saqlar ngae-aq, Pawrluv laer kur-eu mae. Sawrluv laer aernar khaer-eu ghaq yawhuiq ghaq laer aermawf-aq, Pawrluv laer aernar yawnyir ghaq laer aermawf-aq. Haeq heu aqyawf-euq tsawrmyanr par-eu gar nae aqyawf-euq nuima taq-eu teu mawrlar. Aqjeq mawrlar nga aernar, aqyawf Gawrliqtu sanqbof bof ngae aqyawf ghaqkhaer deuq-anr nae nyir dzaeqdzaeq ghaq ma laer boftaq. Nar, oeq khof ngaq khof ngaq khof kof khof dzeur-ir nar, Erpersu sanqbof bof ngae, ngar Kalizaq deuq-anr nae nyir dzaeqdzaeq ghaq ma laer aertaq. Nar, boftaq saq-eu Tivmorseq sanqbof bof ngae aqyawf aer-eu, ngar iqbaxzaq-anr nae iqbax naf dzaeqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aer. Yeqsur maqsiq nya lar ngae lawr, Kalizaq-anr muir-euq tiq ghaq ma. Teumirnae aqjeq mawrlar nga. Ngar Miqyaer gar mrluf-eu heu-aq, geur-eu mirnae maqngeur, muiq-eu mirnae maqngeur, nya-eu mirnae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr tser-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr kur-eu mirnae, ngar geuvlar-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mrluf-eu ma laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 15 gui ma. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Yeqsur Kali mirtsaq-eu khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, jancoer paq-aer ghae-awr, tiqbyan tiqlof hageuf coer paq-aer ghae-eu mae. Ngar iqbaxzaq-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar ngae. Teumirnae, ngaq-anr kur-euq aer le laq, ngaq-anr tser-euq aer le laq, ngaq-anr zmq le aer le laq, ngar geur-eu mirnae maqngeur de. Ngar aqcawq navmaqtser iqbax naf-eu tiq ghaq-anr Miqyaer tser-eu mirnae, Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer gar mrnya lar-eu taef le. Iqnan nawr nuinyir nyir duq jav lar laq? Nuinyir taqnyir. Ngaeq-aer doer nya laer nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngaeq-aer dovlar-eu mae. Aqmeq. Nawr aqjox-aer doer lawr khawf, Yeqsur nawq-anr gaq-awr nae nawq-anr kur nar, nawq-anr tser nar, nawr geur-eu tsawrhaq, Miqyaer zmq mawf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar mae de. Teumirnae Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม De, Miqyaer nae nawq-anr kur-eu nar, nawq-anr lavmuiq naeqlaf, nawq-anr lavdan naeqlaf, nawq-anr lavzif naeqlaf, nawq-anr lavshawr naeqlaf mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq. Tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq gar nae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu gar nae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที De, tsawrkhav khavlar-eu aernar beu, ghawqshaq gaqnya-eu, nuinoeq noeq nya-eu, noeqdanr doe-eu, hawpir nya-eu, ardov dov nya-eu, aryuif yuif nya-eu, aqda da naeq nya-eu, teu tsawrkhof khawvlar gar nae taef-aer maqir nga de. Ghawqmya ghaq tsawrkhof taef-aer bilar-awr nae tsawrkhav maqkhav lar le. Aerkhawf tiqdzer dzaq-aer ya aer nar, nawr tsawrkhav khavnya-eu teu-aq, tsawrkhof maqkhawf nya laer taqnoeq. Nawr Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer taqnya nar, haeq teu mae, มีความเป็นผู้ใหญ่ arlawq, tsawrkhav khavnya-eu de. Teumirnae tsawrkhof maqkhawv khawf tsawrkhav khavnya, tsawrkhof khawf nga laer-aq tsawrkhav khavnya-eu laer taef maqngeur-a de. 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvzaq 11 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, ghovshaw nya-eu paw-aq, nawmaf zaq lof-aer taqpyeuf. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu paw-aq, zaq lof-aer pyeuf-awr, ghovshaw nya-eu paw-aq, tsawrkhav pyeuf-awq. Ghovshaw nya-eu paw-aq, sharnoeq sharsawr nya-eu paw-aq, nuinoeq noeq nya-eu paw-aq, tsawrkhav lof-aer noeq nya lar-awq laer Miqyaer-euq dawq ghaq biftaq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, ngar zaq pyeufluf ngae-aq, zaq lof-aer ngaeq-awr, zaq lof-aer ghovshaw-eu uqtaf, zaq lof-aer ngaeq-eu ma. Aerkhawf, ngar tsawrkhav khavlar-euq nar, zaq-anr taf-eu jeq-anr byaerdzae jir yaf-euq ma. Zaq laer aer-eu teu, tiqdzerdzaq-anr aernar, yawdoer dzerdzaq jav taef maqnga, yawmuiq dzerdzaq khawf jav. De, yawmuiq dzerdzaq jav. Aerkhawf, heugar nymq-mr-aq, zaq-eu maqmuiq-eu dzerdzaq, tsawrkhav-euq yawmuiq dzerdzaq-anr aerluf le. Yawjeq majeq arlaq jaqshir khawf lawr. Arlaq jaqshir yawmuiq-a laq, yawdoer-a laq? Aqyawf pov aqyawf, aqyawf gar aqyawf ir-a. Naef saqdaq arlaq jaqshir lof-aer dur-awr nae joeqjoeq-aer jawqluf-a laer khawf aertaq. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr parya aernar, arlaq jaqshir teu yawmuiq dzerdzaq-anr ya aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav-euq arlaq jaqshir-a laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae arlaq jaqshir yawmuiq dzerdzaq Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq taq. Aerkhawf, arlaq jaqshir maqmuiq-eu nar, naef saqdaq-anr toeqmaeq taq. Teumirnae zaq laer aer ngae tiqjawr, yawmuiq dzerdzaq jav. Aerkhawf, maqmuiq-eu dzerdzaq jav. Zaq nar maqnoeq nya lar-euq nar haeq teu mae, maqmuiq-eu dzerdzaq. Tsawrkhav yawmuiq dzerdzaq aqjeq-a, sharnoeq sharsawr nya-eu, noeqdanr doe-eu, arbar barma-anr haw nya-eu, arlawq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya, aqcawq-anr cawba nya-eu, aqcawq-anr hawpir nya-eu, arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5 aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Teumirnae, tsawrkhav khav-eu laer aernar, aqjox-aer ghae gar aerlar aernar, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-euq gar aer mae laer haeq heudawq noeqtaq nar ghaq. Tsawrkhav aqjox khav nya la aernar, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox taq-eu la laer aernar, yawshawr saflar-eu arsiq Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr mawrlar mae. Muiq-eu saflar-eu arsiq ghoeq siq khoer, arlawq, muiq-eu saflar-eu arsiq khoer-aq, ghoeq siq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu jeq pyeuf mae de. Muiq-eu saflar-eu arsiq ghoeq siq khoer-aq, aqjeq jeq-a laer, tiv, gaq-eu, nyiq, laqkhaq caer-eu, smr, nuisar of-eu, oe, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ngaq, ghawqshaq gaq-eu, kov, yawmuiq jeq mr-eu, shiv, sarjax zif-eu, yaeq, nuima nanqyuni ghae-eu, ghoe, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haeq heu-aq, tsawrkhav-euq nuima, arlawq, tsawrkhav khavlar-euq nuima. Nar haeq heu naeq-aer heu maqanr nar aqjeq nga. Arner zaqnanq-eu nuinoeq nuima, nuima taq-eu jeq teumirnae, haeq Yaqkov Irjirtuv gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma, tiq nyiq smr. Tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq garnae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu garnae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Danqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 28 nae gui ghae ma, tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqkov Yurdav-anr maeqhu paw Yorsaev jawr-eu gar khaerghae-awr, Goqsheq-anr le-eu garma bi aer maeq-eu laer bi ir-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr oekeuv-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq manq lavlawq laeqhmq-awr, aqyawf-euq aqda Irsaqleqlav-anr tanqpuq ler-eu laer Goqsheq-anr ledav-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr yamawr ngae, aqyawf-euq kawqlanr byarcuf-awr, ghawqmyanrni ngoer-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawr yawdaef daefluf-awr, ngar nawq-euq myavpyawq-anr ya hawmawr-euq mirnae, heupov-aq, ngar shirmyaf miqcoeq mya. Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr nae, Beqlarseqba-anr nae, Irjirtuv oe ghae-awr nae, Goqsheq teu-aq, khoerjeq Irjirtuv mirkhanq laftav dzerdzaq-anr jav, laftav tavsaq arlawq, mirkaq-euq dawqpae jav arlawq. Teumirnae, heugar oekeuv ngae tiqjawr, Yaqkov Yurdav-anr khaerghae nga. Aqyawf-euq zaqyo teumyav ghaq jawr-eu de. Yurdav aqyuif yufsaq ghaq maqnga, aqyuif yufsaq ghaq Lurbeq, nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, smr ghaq tiq ghaq Leqbir, Yurdav oeq ghaq tiq ghaq. Haeq heu mae. Aqjeq mirnae Yaqkov Yurdav-anr khaer-eu nga aernar, dzeurlaf gar hawngae ghawqmya pov hawngae tiqjawr, Yurdav aqnyir nga laer ardov dov nya. Noeqdanr doe-a. Nuima taq-eu khoer ghawqshaq gaq-eu siqnya. Arlawq aqyawf, arlawq Beqyaqmiq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima mawrlar, aqjeq mawrlar-eu mirnae, hae, Yurdav oeq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu khawf ardov dov nya gar mawrlar. Hae, Yurdav ardov dov nya mae laer aer-eu-aq hae, Yorsaev ghaq aqnyir saq ghaq nmr maqngeur nga. 11 ghaq tiq ghaq de. Beqyaqmiq-aq aqnyir nyir saq ghaq, aqnyir nyir saq ghaq maqngeur. Yorsaev ghaq Yurdav navmaqtser, aqyawf ardov dawqtawvluf navmaqtser, Yurdav ghaq navmaqtser, ardov dov nya. Aqgar nae mawrlar. Yaqkov Yorsaev-anr mawr ngae, Yorsaev khawf ngoer-anr byarcuf taq-awr nae, hae aqyawf aqda Yorsaev aernaeq-eu, Nawr yawdaef daefluf nga siq, teughaq zawr muiq nga. Nawq myavpyawq yamawr nae nuikhanr shir nya. Heupov-aq shirmyav miqcoer mya aernar, nawr nga hawq ghoe taq coer paq ghae-eu, aqdui paeqzaq-anr bi haw pir-eu, aqdui paeqzaq-anr bi sheuqghae-eu, aqdui paeqzaq-anr bi haw bi pyav-eu, aqdui paeqzaq-eu aqda bi da naeq-eu, ngar maqngeur, nawq-anr aqda bi da ma de laer aer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heugar mawrlar-eu, arlawq, heu ngae-aq laqkhaq caer duidui-eu mae, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov Yorsaev aqyawf-euq zaqyo 22 khof byov-ir nga. Nawmaf, nawq-anr civ nar garkawv yagaq ma laq? Nawq-anr civ nar, arlawq, huiq taef byov-ir-eu smq nan, arlawq, arpaq laer kur-eu jeq lawr-aq, aqjeq tsawrhaq jaq-euq aqkaq jir-aq, meuqseu maqngeur-aq, meuqseu dawq ngaeq-a beu khoer-aq gar dov gaq, arlawq, smq nan byanni byov-ir-euq, aqma khoerghaq-anr sanqpaq ngae, ngaq jir myavbir dovle mawf nya. Aqma khoerghaq khoermyav nan ghawqshar shaq-aer ghae ghae jawr-eu khoer, aqyawf aqbur daeflef-eu siqjer laer yagaq ngae tiqjawr, laqkhaq caer lar nae dawq ngaeq-eu maqdan ni, arlawq, laqkhaq caer saef. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ghawqmya ghaq guiqlanq shar caw-eu mirnae mae laer jan ma, arlawq. Teumirnae nymq-mr mawf-awr piq-ir Kalizaq aqjeq laer yawbanq yawlanr ghae ghawqmya jeq jav nga siq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, paeqzaq maqzaq Miqyaer-anr siqnya larni Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq luf. Aqmeq. Hae, arlawq, povmawr nae laqkhaq caer-eu lof-aer, Yaqkov Yorsaev-anr yamawr, Yorsaev Yaqkov-anr yamawr heu ngae-aq, aqyawfnyaf dazaq maqya mawr 22 khof khawf lar nga. 17 khof khawf ngae nae dovle-euq, arlawq, shaqshaq-aer daqdaq-aer 13 khof shaq-awr nae, 30 khof-anr sanqpaq geufler nar, bawle zale 7 khof nar heu ngae-aq, maef-awr shuf-eu khoer 7 khof pyeuf, ghoeq khof tiq khof byanlar ngae, aqyawf dzoeq-eu ghoeq khof tiq khof byanlar ngae, aqyawf aqda Yaqkov-anr yamawr nae laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer nar, uqshoe aer-eu lof-aer, khoerngae Yaqkov Yurdav-euq maeqhu paw, Yurdav-anr maeqhu paw Yorsaev jawr-eu gar khaerghae-awr, Goqsheq-anr le-eu garma bi aernaeq-eu laer bi ir-eu mae. Teumirnae Yurdav aqjeq nga laer, aqyawf ardov bawqbawq navmaqtser, nuideuq navmaqtser ardov dov dzaeq nya nga laer aerlaw hawrkhawf ni, uqshoe aer-eu lof-aer tiqpov par ghov lar. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, aqdui zaq maqpar pyeuf-eu uqtaf, tsawrhaq-euq tsawrganr hawr-eu jaqmyawf maershuir-euq bawqtov zmq-eu lafkhoer, kharngeur-eu dawqmaeq dawqtsov-eu jaqlaer bawlar ngae, khar baw pyawr ghae-eu paw maqpyawr yar. Tsawrkhav khavlar-eu nar, zifdan ni zifnya taef-a. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 2-anr nae 3 keuvni aer-eu, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu lof-aer, nawmaf khawf shawrjaev ni ghae-eu aqcoer pyeuf-eu yaerdawq-anr dawrmawf. Dawr nar, nawmaf huiqlar manrlar taef-a. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq yawmuiq-anr mifhaw-euq ngeur nar, nawmaf dawrmawf taef-a. De, guiqlanq saflar paw aqner zaqnanq nya, nuinoeq nuisawr sawr-eu aqner zaqnanq lof dur nya laer nar, nuima taq cawv. Miqyaer-euq dawq-anr dzaw, Miqyaer-euq aqcoer dawr, Miqyaer-euq dawq teu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar gharduq aqcoer pyeuf-eu mae laer arlawq. Hae, arsaq saq-aer gar aqjeq laer aer-a laer khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawr daefluf-eu ngar nawq-euq myavpyawq-anr ya hawmawr-euq mirnae, heupov-aq ngar shirmyav micoer mya. Arlawq, Yaqkov aqyawf Yorsaev-anr nuijan taq coer ghoe coer, uqsoer Yurdav-anr ghoe-euq khoerkhawf yawmuiq mae. Aerkhawf, aqdui paeqzaq mazaq-aer taq coer-aq nawr nga, nymrpuv-aq ngar taq coer ma. Shirmyav micoer mya laer aer-eu aqsurghaq paraer-aq, yaerbof yawshuif lafkhoer smrmoq Yorsaev hawr Maqliv zaqnanq Yeqsur ciq-anr uvlar ngae, Yeqsur zaqnanq Yeqsur yamawr ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar aernaeq laf-euq mae. Ngar khoer-anr dawqluf ma. Haeq yamawr nae nymrpov-aq shirmyav micoer mya taq coer ma. Kakhof-eu ghaq daefle nga. Haeq kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nga laer taq coer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, zaqnanq ngae nae tsawrkhav khav nya nga. Arlawq, teumirnae tsawrkhav khav-eu heu-aq, nuima taq-eu tsaq-eu heu-aq, tsawrkhof khavlar-eu gar nae taef-aer maqir nga laer dzawgeuf ma. Arlawq, teumirnae Yaqkov Irjirtuv jawr-ir gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, tsawrkhav khav nya-eu-aq, tsawrkhof khavlar-euq gar nae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu gar nae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Dzawgeuf nga jeq tiq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า De, ghanrcae aqjox lawkhawf anr ngae, ardanq aqjox-aer bae laf khawf anr ngae, ardanq aqjox-aer bae ghanrcae aqjox lawkhawf anr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe nar, arsaq saqmuiq nya mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma. Ardanq bae ngae aqjox bae laf khawf anr ngae, ghanrcae aqjox pyeuf yaf-eu khawf anr ngae. Aerkhawf Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer gar mr danqbae le-euq nar, maeqhu paw cawqtsoeq tawqjav par jav law-awr khawf, Miqyaer nawq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saqmuiq naeqlaf nya taef-a. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 aer-eu, sanqpaq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf byaqgha-anr aqganq tsawvlar nya yurdzae naeqlaf laer Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer nae ghaqkhaer Pawrluv-anr nawq-eu gharduq guiqlanq yawdzanr javluf mae laer aernaeq-euq dawq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 zawr muiq-eu yaerbof tiqdeuv mae de. Aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-eu gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joesmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Arsaq saq ngae, aqjox-aer saqlar nya-eu noeqkanr danr la. Yorsaev-euq ardov bawqbawq-eu gharduq, dawr-eu tsaq-eu lof-aer janr lawnmr-aq aqjeq laer, yabi taedzae, kuv-anr bi yabi nyaef-anr, kawqlanr yabi tovtsaev-eu paq. Aerlaw hawrkhawf ni, geur-eu lof-aer maqjanr naeq-a. Arlawq, ghawqshaq gaq naeq-a. Yawbanq jav-eu lof-aer geur-eu lof-aer maqjanr naeq-eu teu ghawqshaq gaq-eu. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq-euq mae. Guiqlanq yawdzanr khoer-aq, maqngeur-eu gar keuvni muiq-eu jeq bifnaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae aqjeq-eu mirnae-a laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae. Haeq teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณ Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 31-anr nae, Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq hawr-eu aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanqzaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar paqlawr jawr-eu gar le-awr aernaeq ler ma. Ngar aqyawf-anr heulof-aer aernaeq ma. Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu ngaq-euq maernmr deuq hawr-eu ngaq da-euq nymrkhanq-eu zaqdeuq ngar jawr-eu gar oekeuv taq-euq mae. Aqyawfmaf-aq, yawr bo-eu tsawrhaq pyeuf-awr, jeqzaq cu dzaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-euq yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu aqyawfmaf kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yurka lef-euq mae. Khoermirnae, paqlawr nawmaf-anr kur-awr, nawmaf aqjeq mr dzaq-eu tsawrhaq le laer narhaq lar nar, nawmaf heulof-aer aerkhof naeq-awq. Nawq-euq kuirlaf ngamaf hawr-eu ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-aq, zaqguq-anr ngae nae nymq mr keuvni jeqzaq cu dzaq-eu tsawrhaq ma. Nawmaf Goqsheq mirtsaq-anr yajawr ni khoerlof-aer aernaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv tsawrhaq-aq, yawr bo-eu tsawrhaq deuq-anr hawteq-eu hawdoer-eu mae. Yawr bo-eu tsawrhaq-anr hawteq hawdoer-eu mae jeq. Narhaeq heu mae. Maqya jawrle caeq, ya jawrle, jawrle ngae maqmuiq-eu khoer aqjeq-a laer, Irjirtuv tsawrhaq, Kaqnaq tsawrhaq-anr, arlawq, Yaqkov paeqzaq-anr hawteq-eu khoer-aq, aerkhawf hawteq-eu baqda mirnae, Irjirtuv mirtsaq-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu mirtsaq-anr parya dzawrler-aq de. Khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae. Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir gar nae dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, ardanqbae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqda nae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Teumirnae COVID 19 nargawr javlaw-awr khawfni, arsaq saqlar ngae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda nae bi saqmuiq naeqlaf nya taef-a laer jan ma. Aqmeq. Arlawq, uqshoe gui-eu gar ardanqbae sanqbof deuvma 46 deuvzaq 34-anr aer-eu, nawmaf Goqsheq-anr yajawr ni khoerlof-aer aer-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv tsawrhaq yawr bo-eu tsawrhaq-anr hawteq hawdoer-eu mae. Aqcawq hawteq hawdoer-eu deuq yawmuiq mae laq? Maqmuiq nya arlawq. Aerkhawf maqmuiq-eu lawr khawf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Nawr sharnoeq hawsher. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqcawq maqhaw teq lawnmr-aq, aqcawq-euq tsawrhaq naeq-aer jawrkeuq jawrso-ir-awr nae, aqcawq-euq tsawrhaq pyeuf-ir jircaw. Aerlaw khawfni, aqyawf ha paeqzaq aqcawq naeq-aer maqjawr keuq-ir-euq mirnae, oeq yarkhof dzaeqni jawr ngae keuvni, aqyawfmaf aqcawq-eu tsawrhaq maqpyeuf-ir ni, Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer gmq-awr nae guirmaf lof-aer nyiq lam ghaq nyiq jir ghaq tiqkawv lof-aer dovlar-euq mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni guima tiq nyiq smr. Ngar ghaqkhaer deuq-anr nae aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq ma. Arhu Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer bikur-eu maqgeur nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Aqmeq. De, guiqlanq yawdzanr teu nawq-anr mr-awq laer Miqyaer khaer-eu jeq bimr nya naeqlaf ni Miqyaer gar mrluf-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21, jeqgaf gaf jeuq-eu nyiq ghaq-anr haeq laer aernaeq-a. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq ngar, muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer uvlar-awq. Sawr muiq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Ardanqbae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า De, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghoe nar, dzeurlaf ngae aqjox pyeuf law hawrkhawf saqmuiq nya mae de. Teumirnae, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-iq gar nae dzawgeuf-eu ngaq maq jeq arlawr. บทเรียนห้าประการจากยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัย และเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-eu khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-eu gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าให้อยู่ในฐานะแขกเมือง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-a. Miqyaer nae tser-euq nar, geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่ดีพร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq garnae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu garnae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmov-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq ja sawr ghaq-euq ma. Aqda-or, nawr nawq-eu dawq zmq-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kale naeqlaf. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu gar zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, mirtsaq khoertav daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef ma. Ngar geur-eu mirnae maqngeur, Miqyaer tser-euq mirnae geurlar-euq ma. Tsawrkhav khav-eu-aq arkhof-eu nae taef-aer maqir nga, nuima taqnya-eu Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-eu gar nae ir nga. Or Aqda Miqyaer-or, nawr maeqlanq kale naeq-awr nae, nawq-euq baoq nae nuima-anr toeqciv le-awr nae, sarjax zif-eu zmqnya paq-aer ghae-eu, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya-eu uqtaf, arsaq saqlar ngae nawq-euq maeqshi yawmuiq nga. Sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf zaqkhav yawmuiq ghaq-or laer, ngaq ha-anr hageuf naeqlaf-awr, mrpoeq lafsawq bifnaeq laf-eu jeq-anr zanya ni, nawr dawq ngaeqghae laf-awr nae, nawq-euq guiqlanq bifnaeq laf, nawq-euq guiqlanq bi keuv lawr, shardawq-anr narhaq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawq-euq guiqlanq bi keuv lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.